M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Oyera. Amen. Abale ndi alongo okondedwa mwa Ambuye, ndikulandireni pa utumiki wa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi la Mulungu la nambala 3 pa chaka cha chipembedzo, ndipo ndi la Mulungu la mawu a Mulungu. Ndi la Mulungu limene ife tikumemezedwa kuti tiyikepo mtima pakuwerenga ndi kusinkhasinkha mawu a Mulungu. Mawu oyamba achokera m'buku la Nehemiya mutu 8 ndime 2 mpaka 6, nkuzalumpha ndime 8 mpaka na 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Yusta Byakulima, wophunzira pa St. John's Girls Secondary School mu Diocese ya Mangochi. Salimo ndi nambala 19 ndime 8 mpaka na 10, nkuzalumpha kufikira ndime 15. Mawu achiwiri achokera mkalata yoyamba ya Paulo oyera ku mpingo wa ku Korinto mutu 12 ndime 12 mpaka na 21, kudzalumpha mpaka na ndime 27. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Eunice Manda, wophunzira pa St. John's Girls Secondary School mu Diocese ya Mangochi. Mawu anthenga woyera achokera mu uthenga woyera monga adalembera Luka mutu 1 ndime 1 mpaka 4, kenaka mutu 4 ndime 14 mpaka na 21. Amene akutiwerengera mawu anthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Joseph Kimu, a director a Radio Maria Malawi kuchokera mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a buku la Nehemiya. Pamenepo Ezarayo adabwera ndi buku la malamulo pa tsiku loyamba la mwezi wachisanu ndi chiwiri, ku msonkhano wa amuna ndi akazi ndi ana amene ankatha kumvetsa zinthu bwino. Tsono Ezara adawerenga buku atayang'ana bwalo la chipata cha madzi, kuyambira mmawa mpaka masana, pamaso pa amuna ndi akazi omwe, ndiponso onse amene ankatha kumvetsa zinthu bwino. Ndipo anthu onsewo ankatchera makutu kuti amve zowerengazo. Mlembi Ezara adayimirira pa nsanja ya mitengo imene anthuwo adamanga chifukwa cha msonkhanowo. Kudzanja lake lamanja kudayimirira Matitiya, Sema, Anaya, Uliya, Hilikiya ndi Maseiya. Kudzanja lake lamanzere kudayimirira Pedaya, Misaele, Malikiya, Hasumu, Hasibadana, Zekeriya ndiponso Mesulamu. Tsono atayimirira pa nsanjapo, Ezara adafukutula buku, anthu onse akupenya. Pomwepo anthu onse adayimirira. Kenako Ezara adati, atamandike chauta Mulungu wamkulu. Ndipo anthu onse adakweza manja nayankha kuti, inde momwemo, inde momwemo. Pambuyo pake adaweramitsa mitu pansi ndipo adapembedza chauta ali chizolikire.
Aleviwo adawerenga buku la malamulo a Mulungu momveka bwino, ndipo adatanthauzira mawuwo kuti anthu amvetse bwino. Tsono bwanamkubwa Nehemiya pamodzi ndi Ezara wansembe ndi mphunzitsi wa malamulo, kudzanso Alevi amene ankaphunzitsa anthu, adawuza anthu onse aja kuti lero ndi tsiku loyera kwa chauta Mulungu wanu. Musakhale ndi chisoni ndipo musalire. Ndiye kuti anthu onse ankalira atamva mawu a malamulowo. Tsono Nehemiya adapitiriza nati, kazipitani, mukachite phwando ku nyumba. Kenaka mwapatseko anzanu amene sadakonzeke kanthu, pakuti lero ndi tsiku loyera kwa chauta Mulungu wathu. Tsono musakhale ndi chisoni, popeza kuti chimwemwe chimene chauta amakupatsani chimakulimbikitsani. Mawu a Ambuye. Inuyo nonse pamodzi ndinu thupi la Khristu, ndipo aliyense mwa inu ndi chiwalo cha thupilo. Mawu achiwiri. Mawu a kalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Akorinto. Abale, Khristu ali ngati thupi limodzi limene lili ndi ziwalo zambiri. Ngakhale ziwalo zonse, komabe thupilo ndi limodzi lokha. Pajatu ngakhale ndife Ayuda kapena mitundu ina, akapolo kapena mfulu, tidabatizidwa mwa Mzimu Woyera mmodzimmodzi kuti tikhale thupi limodzi. Ndipo tonse tidalandira nawo Mzimu Woyera mmodzi yemweyo. Thupitu si chiwalo chimodzi chokha ayi, koma lili ndi ziwalo zambiri. Nanga phazi litanena kuti, poti sindine dzanja, ndiye kuti sindine chiwalo cha thupi. Kodi silikhala chiwalo cha thupi chifukwa cha chimenecho? Nanga khutu litanena kuti, poti sindine diso, ndiye kuti sindine chiwalo cha thupi. Kodi silikhala chiwalo cha thupi chifukwa cha chimenecho? Kodi thupi lonse likadakhala diso lokha, bwezi munthu akumva bwanji? Kapena thupi lonse likadakhala khutu lokha, bwezi munthu akununkhiza bwanji? Koma mmene zilili, Mulungu adayika chiwalo chilichonse pamalo pake m'thupi, monga momwe adafunira. Ziwalo zonse zikadangokhala chiwalo chimodzi, sipakadakhala thupi konse. Komatu ziwalo nzambiri, ngakhale thupi ndi limodzi lokha. Motero diso silingawuze dzanja kuti ndilibe nawe ntchito, ndiponso mutu sungawuze mapazi kuti ndilibe nanu ntchito. Tsono inuyo nonse pamodzi ndinu thupi la Khristu, ndipo aliyense mwa inu ndi chiwalo cha thupilo. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Uthenga Woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka mutu 1 ndime 1 mpaka 4. Nkudzalumpha Luka mutu 4 ndime 14 mpaka na 21. Ateofilo olemekezeka, anthu ambiri adayesa kulongosola mbiri ya zinthu zimene zidachitika pakati pathu. Iwo adalemba zimene adatisimbira anthu oziona chamaso
kuyambira pachiyambi pake, nakhala akuzilalika. Tsono popeza kuti inenso ndalondola mosamala kwambiri mmene zonsezo zidachitikira kuyambira pachiyambi, ndaganiza kuti n'kwabwino kuti ndikulembereni zimenezo mwatsatanetsatane. Ndatero kuti mudziwe ndithu kuti zimene adakuphunzitsanizo nzoonadi. Yesu adabwereranso ku Galileya ndi mphamvu za Mzimu Woyera. Mbiri yake idawanda kuzungulira dziko lonselo. Ankaphunzitsa m'nyumba zawo zamapemphero, ndipo anthu onse ankamutamanda. Nthawi ina Yesu adafika ku Nazareti kumene adaleredwa, ndipo pa tsiku la Sabata adalowa m'nyumba ya mapemphero. Monga adazolowera, nayimirira kuti awerenge mawu. Adampatsa buku la mneneri Yesaya. Tsono iye adafutukula bukulo, napeza pamene padalembedwa kuti, Mzimu wachauta wazaza mwa ine, wandidzoza kuti ndikalalikire amphawi mthenga wabwino. Wandituma kuti ndikalengeze kwa andende kuti azamasulidwa, ndi kwa akhungu kuti azapenyanso. Wandituma kuti ndikawapatse ufulu anthu osautsidwa, ndi kukalalika za nthawi imene Ambuye adzapulumutsa anthu awo. Yesu adatseka bukulo nkulipereka kwa mtumiki wa nyumba ya mapemphero, nakhala pansi. Anthu onse amene adasonkhana m'nyumbamo ankangomupenyetsetsa. Tsono Yesu adawawuza kuti lero zachitikadi zimene adaneneratu malemba amene mwawamvawa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Tanena kuti lero ndi la Mulungu limene Papa Francisco adalengeza kuti tizisinkhasinkha mozama za mphamvu ya mawu a Mulungu. Ndipo kulengeza kwake adati la Mulungu lachitatu pachaka likhale losinkhasinkha mozama za mawu a Mulungu, lodzifunsa kuti kodi mawu a Mulungu m'moyo mwanga ali ndi malo otani, nanga ineyo ndimatengapo gawo lotani lofalitsa mawu amenewa, losinkhasinkha mawu amenewa, lowakonda mawu amenewa. Mawu amene tawerengawa tikuona kuti mawu oyamba ochokera m'buku la mneneri Nehemiya, ndiponso mawu a mthenga woyera monga adalembera Luka. Namonso munjira ina akuonetsa kuti akutimemeza ifeyo zokhudzaso mawu a Mulungu omwewo. Mawu amene tawerenga oyambirira ochokera m'buku la Nehemiya, tikuona kuti ana a Israeli atabwerera ku ukapolo wa ku Babuloni, mfumu yayikulu ija Ciro inamati Cyrus atalengeza kuti amasulidwe ndipo abwerere kwawo, ndipo akayambenso moyo wawo wakale, akayambenso kupembedza monga mmene amapembedzera. Atabwerera tsopano ku Yudeya kuja,
kunaoneka kuti chifukwa chakuti anakhala mu ukapolo kuja anayiwala mawu a Mulungu, anayiwala kuwerenga mawu a Mulungu, anayiwala kusinkhasinkha mawu a Mulungu, anayiwala kuwerenga buku la malamulo. Ndiye Nehemiya akutiuza apa kuti munthu wina zina lake Ezara anachita ngati kuyatsanso moto mwa ana a Israeli aja, kwakumbutsa zakufunika kwa kuwerenga mawu a Mulungu. Ndiye tawerenga tamva akunena kuti tsono Ezara adawerenga bukulo atayang'ana bwalo la chipata cha madzi kuyambira mmamawa mpaka pamasana, pamaso pa amuna ndi akazi omwe, ndiponso onse amene ankatha kumvetsa zinthu bwino. Ndipo anthu onsewo ankatchera makutu kuti amve zowerengedwazo. Ndi akupitirirabe. Mmene ndi masinkhasinkha za mawu amenewa ndinatolapo mfundo zingapo kuti poyamba akuti anawerenga kuyambira mmawa mpaka madzulo mawu a Mulungu amenewa, kuyesa kudzutsa moto umenewu mwa anthu awa amene chifukwa cha ukapolo, chifukwa cha mavuto anayiwalanso za mawu a Mulungu. Ndiye chimandipatsa chimene chakuti Ezarayo akuti anawerenga mmawa mpaka na madzulo. Ndiye ndimazifunsa akhristu athu angathe kukhala kuti iwe uzawerengera mawu mmawa mpaka na madzulo? Tikumva kuti anthu amenewa akuti anakhala tcheru kumamvetsera mawuwo, ndipo akuti ena kumalira mpaka na Ezara kumawaza kuti ayi musalire. Tiwerenge, kazipitani mukachite phwando ku nyumba, kenaka mwapatse kwa anzanu amene sadakonze kanthu, pakuti lero ndi tsiku loyera kwa chauta Mulungu wathu. Tsono musakhale ndi chisoni, popeza kuti chimwemwe chimene chauta amakupatsani chimakulimbikitsani. Ena anayamba kulira kuti zimene tamvazi taona timangosoma lamulo, timangopanga izo. Kuti iyayi musalire. Tsopano apapo muyatse moto umenewu, mukagayirenso ena kuti awerenge mawu amenewa, akondwereni mawu amenewa. Ndikhulupirira kuti uthenga umenewu ndi wa ifenso. Poyamba kuti timakhala ndi chidwi kumvetsera mawu a Mulungu, timakhala ndi chidwi kuwerenga mawu a Mulungu. Mwina kwa ife amene tikutsatira ndondomeko imene yatiyankhuleni Ambuye, utumiki umene watiyankhuleni Ambuye, chichati tifunsidwe kuti amwali muli nalo Baibulo? Achimwene muli nalo Baibulo? Muli nalo buku loyera? Ambiri ngati sitili anthu onama, ngati tili anthu oona, titha kunena kuti pamenepo ndiye mwandigwira, ndilibe. Sole chifukwa chani mulibe? Mwina masiku ano Baibulo kapena lili pa 25,000 kapena so 30. Wina nkuganiza kuti nkunena kuti iyi ndalama zonsezo, koma inuyo mukaganiza zinthu zimene timaonongera ifeyo ndalama. Tingotenga ngakhale ma units a phone, tingotenga ngakhale phone imene masiku ano smartphone yabwino ndi kuma 300 chakuti 1000, 400, tisanene za iPhone 1 point chakuti 2 point chakuti million. Koma munthu iPhone ali nayo, kapena Samsung iyo dula ali nayo, koma Bible alibe. Ya 25,000-30,000 kwacha. Mungoganizira za ma units ogulira bando otani, mungoganiza kaya za DSTV, tisatchuleso za mabotolo amowa, tisatchule, kapena mapaketi afoja, tisatchule, tisatchuleso zokalipira kaya kumpira, tisatchule,
ndi zina zotero. Baibulo ndi mawu amoyo. Anzathu awa akuti anawerengera kuyambira mmawa mpaka na madzulo, ndipo akumva mawuwo nkuyamba okha kulira, kumva chisoni, chifukwa chakuti anachita ngati kulifulatira Baibulo, anachita ngati kuafulatira mawu a Mulungu. Kodi ife lero tingamve chisoni? Ndiye lero poti ndi la Mulungu, la mawu a Mulungu, tiyeni ngati Mulungu watilankhula, tiyeni tikagule mabaibulo kumaparishi amapezeka, kumabookshop amapezeka. Mawu achiwiri mukayang'anitsitsa, Paulo akufuna kukhazikitsa umodzi mu mpingo. Chifukwa pa nthawi imeneyo panali anthu ena mwina chifukwa cha mphaso zimene anali nazo amakhala kuti akuzipatula kapena kuzionetsa kuti iwowo ndi opambana kuposa ena. Paulo akufuna kuti onse azindikire kuti tonsefe tili mthupi limodzi la Yesu. Ndi akufanizira kuti kodi thupi diso linganene kapena mwendo kuti ine ndiye wopambana chifukwa ndimaona, kapena mwendo kunena dzanja. Hayi, muthupi chida chilichonse, muthupi chiwalo chilichonse, tinene choncho chichewa chabwino, chiwalo chilichonse nchofunikira. Mu mpingo ndi chimodzimodzi. N'chifukwa chake ine ndimakonda kubwereza mawu aja onena kuti there is no competition in the church but completion. Ndikuti mu mpingo palibe mpikisano, koma kukwaniritsana kapena kuthandizana, komatu kochulukira ndi mpikisano. Choncho wina ali ndi mphatso yakuti, wina ali ndi mphatso yakuti, tiye tiziphatikize pamodzi timange mpingo. Chifukwa monga ngati Aroma akale amene amanenera kuti mphatso iliyonse imene munthu ali nayo, chilatini chake amati per edificatio ecclesiae, ndiye kuti mphatso iliyonse imene munthu ali nayo ndiye kuti amange nawo mpingo. Kaya ali ndi mphatso yakulalika, ali ndi mphatso ya ulangizi, ali ndi mphatso za kompyuta, ali ndi mphatso ya kuwerenga, ali ndi mphatso ya kuimba, ali ndi mphatso ya chani, ya utsogoleri, onsewo azibweretse pamodzi per edificatio ecclesiae, kumanga mpingo. Muthenga wabwino, mthenga wabwino mmene ndimawerenga ndimakhala ngati mutu mwangamu mukuyenda chithunzithunzi cha Jubili. Ndimaona ngati kuti Ambuye Yesu akufika kulengeza Jubili. Chaka chino tuti kupanga Jubili ya chiyembekezo. Akuti mutu wake apa ulendo achiyembekezo, Pilgrims of Hope, poganizira mikwingwirima yosiyanasiyana, mavuto yosiyanasiyana amene tikukomana nawo pa dziko lino, njala, ndalama, ntchito kusowa, matenda, zivomezi, akuti cyclone chakuti poganizira zonsezo, mpingo kunena kuti hayi, ngakhale zonsezo tikukomana nazo tisataye chiyembekezo. Ena amanena kuti pa Chingerezi zimamveka bwino, the last thing to lose is hope. Kuti chinthu chomalizira chimene inuyo mwina mwatayataya zonsezo, chomalizira chiyembekezo, komanso chiyembekezo chonso musataye. Choncho ngakhale pakati pa mavuto osiyanasiyana, Jubili imene Papa Francisco wailengeza, ndipo maepiskopi athu anatsegula zitseko zoyera, maphunziro ambiri akhala akuperekedwa kuti timvetsetse bwino za Jubili imene. Ndiye apa ndikuona ngati kuti Yesu apapo akulengeza za Jubili, chifukwa kuti osaona zaona, omangidwa zamasulidwa. Ndi pamene tikapita ku Levitico mutu 25 tikuona kuti Jubili imabweretsa kumasulidwa kosiyanasiyana. Ndikulimbikitseni kuti lero poti ndi la Mulungu, la mawu a Mulungu, tiyeni tisinkhesinkhe pamene tikuperewera pambali ya
buku loyera. Buku loyera tizigona nalo nkhale kulika kusi kwa piro kapena pafupi ndi bedi lathu, kuti chinthu choyambirira tikangodzuka kuwerenga mwina vesi imodzi. Titati ifeyo tiziwerenga chapter chimodzi pa tsiku lililonse mamu chatikadzuka. Pomatha chaka tiona kuti tayenda ulendo wautali, kapena kungoyamba ndi chipangano chatsopano tiona kuti tayenda ulendo wautali, ndipo moyo wathu ukudyetsedwa, kunenepetsedwa. Komanso tiyeni tithese nkhondo zosiyanasiyana zimene timamenyana mu mpingo zopanda pake, kukang'anirana zinthu zakutha zimene aliyense azazisiya. Tiyeni timange mpingo, aliyense ndi mphatso yake abweretse, timange mpingo. Ndipo potsiriza tiyeni, monga Yesu analengeza za jubili, ndikutero za jubili, kuti wabwera kuti amasule anthu, wabwera kuti awatulutse anthu, ifenso tilumikizane naye makamakaso mchaka chino cha jubili ya chiyembekezo. Tilumikizane naye, tiwakhululukire amene tinawayika ngati ndende mu mtima mwathu, tiyanjane nawo amene mwina sitimagwirizana nawo, tiwathandizenso ena amene amadana kuti atani ayanjane. Ndipo ifeyo moyo wathu ukhale moyo wa apa ulendo achiyembekezo, anthu amene sitikutaya mtima ngakhale tikukomana ndi mavuto ochuluka chotani, chifukwa tikundziwa mwini wace wachiyembekezo ndiye Yesu. Amen.